Cwymp Phaeton, neu sut gafodd y Llwybr Llaethog I greu yn ôl chwedlau Groeg a Rhufain. Yn yr hen fyd, roedd gan bobl Rhufain a Groeg storïau am dduwiau, duwiesau a bwystfilod. Roedd llawer o'r storïau neu chwedlau yn esbonio sut oedden nhw'n meddwl oedd y bydysawd yn gweithio. Roedd nhw'n credu fod y duwiau a'r duwiesau yn gyfrifol am bopeth, yr haul, y gynhaiaf, hyd yn oed y gwyn. Dewch I ni glywed un o'r chwedlau, Cwymp Phaeton. Roedd pobl Rhufain a Groeg yn credu fod un o'r duwiau yn cario'r haul ar draws yr awyr bob dydd mewn cerbyd rhyfel. Sol oedd duw haul pobl Rhufain a Helios oedd duw haul pobl Groeg. Roedd gan Sol fab meidrol o'r enw Phaeton. Doedd neb yn credu Phaeton pan fyddai'n dweud taw I dad oedd duw yr haul, a bydd nhw'n tynnu goes. A ddawodd Sol wneud unrhyw beth I helpu Phaeton brofi taw fe oedd I dad. Gofynnodd Phaeton I gael gyrru cerbyd rhyfel Sol, mwyn dangos I bawb I fod yn gallu cario'r haul ar draws yr awyr fel ei dad. Roedd Sol yn gwybod na fyddai Phaeton yn gallu rheoli'r cerbyd, ond roedd wedi addo gwneud unrhyw beth. Felly, dyma fe'n rhoi arwennau I Phaeton. Mewn dim, roedd Phaeton wedi colli rheolaeth ar cerbyd, yn gyrru'n wyllt ar draws yr awyr. Olion I siwrnau, saethig yw beth welwn ni heddiw fel y Llwybr Llaethog. Yn y diwedd, fe daflodd iau brenin y duwiau felltyn at y cerbyd rhyfel i'w stopio, rhag gwneud mwy o niwed i'r awyr. Cwympodd y cerbyd a Phaeton i'r ddaear, gan losgi darnau o'r tir. Roedd pobl Rhufain a Groeg yn credu taw dyma sut gafodd anialwch a difeithwch I greu. Byddai plant Rhufain a Groeg wedi tyfu fyny yn clywed straeon fel hyn. Roedd nhw'n rhan bwysig o'i crefydd ac yn helpu pobl I ddeall sut oedd y byd o'i cwmpas yn gweithio. Pa storïau neu chwedlau ydych chi wedi clywed wrth dyfu fyny? Ydyn ni'n dal I dibynnu ar y chwedlau hyn I esbonio sut mae'r byd yn gweithio? Ydych chi am ddysgu mwy am y Rhufainiaid? Mae digonedd o adnoddau ar ein gwefan. Mae'r tudalennau yn llawn fideos, cwisiau, e-lyfrau a gweithdai rhythwyr hyd yn oed.